Hello, Kushi. What are you doing here today? Hello, assalamu alaikum. Rohingya bái boin, ken asón onora? Acá gorí beggún gom asó. Toi aijja añára aigí goi Kitchener, añára Rohingya uggwá kéla saibólla, bol kéla. Toi futbol beci famous, añára zani, háli ibáre Canada mazé soccer game buli hoó. Toi aijja añára Rohingya FC edde Oriental FC hoi duwá daye kélar. Toi hondilla talented fuain ógge añárar ere Canada field or mazé kéladde. Toi tuáñra zará Kitchener Waterloo mazé asó, ítara saito ai faribá ere, fottí haftar mazé kéla sole. Añárattú añárar community re support gora foribó, Rohingya FC zeibá team asé ibáre. Toi añára maiyafuain di ai, dibe support goríbolla community re. Toi acá gorí onorattú cúndor lagibo, só ítara keén cúndor gorí kéla. Toi dóla hoor finde di boilde añára Rohingya team, ar hala hoor finde di boilde Oriental FC hoidde ibá ar uggwá dai. Toi ítarare gul di féla de, añára Rohingya e dac dac gul di féla de dai. Acá gorí onorattú kúci lage. Cúkuriya añárar video saiyó de yíanolla. Incállah añára aró noya noya vlog ókkol banaiyum. Canada mazé Rohingya ki ki gorér, gom ham ókkol gorér, ín daháiyum. Onorar fuaindóre onora kéla dula goríbolla aró inspire goríba. Kiyólla Canada mazé noóile ere beci mousum hóraf, fuain depress ói zagói, ar noóile hóraf hamor mazé involve ói zaibói, drug addicted ói zaibói. Hínottú basi rakíbolla buli añárattún sóli rakíbolla fuaindóre kéla dular mazé involve goríba, tuáñra hámica gom ham goríbolla ki goríba, inspire goríba buli acá gorír. Hás gorí maa bafolla yián beci important, fuaindóre kélar mazé involve gorai don. Iskulor mazé team ókkol asé, soccer team, mani football team, ére tuáñra fuain ókkolore join gorai diba. Ar honó modot lagile Kitchener Waterloo mazé alhamdulillah añára así, añára dahái di faijjum rasta ókkol. Ére YMCA asé, Waterloo Region, Reception House asé, endilla organization ókkol yó bout dhoilla program ókkol goré youth Rohingya fuaindólla. Toi tuáñrattú noya zará aiccó modot lagile añárar loi reach out gorí faribá. Cúkuriya saiyó de yíanolla. Assalamu alaikum. Hello Kushi, তুমি এখানে কি খাইতেছো? আসসালামু আলাইকুম। আজকে আমরা চলে এসেছি একটি বাঙালি দোকানে, যেখানে আমাদের ফুচকা আছে, চটপটি, ঝালমুড়ি। আমরা একটা একটা করে ট্রাই করতেছি। অনেক দিন পর বাংলা খাবার, টরন্টোতে এসেছি। সো আমরা একটা বাংলা দোকানে এসেছি, দেখি আজকে। বিসমিল্লাহ। So good চটপটি। আমি একটা ফুচকা ট্রাই করে দেখাবো আপনাদেরকে। পুরাটা দাও, পুরাটা দাও। হ্যাঁ। Thank you. আর কথা আসতেছে না, অনেক বেশি মজা হয়ে গেছে, পেট ভরে গেছে, অনেক ঝাল, সুস্বাদু। Thank you so much ভাবিকে, আমাদের একটা ভাবি আছে, ট্রিট দিছে। Bye bye. Dessert vlog made by Rohingya girls. Assalamu alaikum everyone. Today we are making a dessert vlog, especially these are all homemade freshly by the Rohingya girls. So Ahlam is the expert and we work as a team, me, Tasmida and Ahlam. So Ahlam will introduce us with the name. Can you please tell the name of the items? We call in Arabic caramella, cream caramella, and this one is khaliyat al-nahl, and this one is basbousa, and this one is cheesecake. And this one I didn't make. So we have different flavors of cheesecake here. We have strawberry, blueberry, mangoes, Oreo, lots of variety, and also we have some basbousa here and with strawberry cheesecake and pudding. So yeah, can you please show around the decoration? She's the Julia Meyer photographer. Ask her to take a picture of us. Assalamu alaikum everyone. Aijja onorare daháiyum de Rohingyaye dinner or mazé ki ki há. Te foila cúruttu añára eçé bera salon raindí, dhoóñr dhoóñr kural mas diyóre, Yar baade moris fura gorí félai ki gorí, te baade dim diyóre dhail banai. And then añáráttu hámaka sáda bát há fore, white rice, plain rice, all time favorite Rohingya hána. Toi iín loiyóre añára aijja dinner háidde. Cúkuriya, onoráttu háito mone hoilé recipe banaiyóre hái félaiba. Gorom bát di, moris fura di, dhail di, solibó de aijja Rohingya hána. Cúkuriya, onoráre saiyó de yíanolla.